Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'd. Bersyukur malam hari ini kita kawa bakumpulan di tempat ini untuk bersama-sama fastabiqul khairat, berlomba-lomba di dalam kebaikan. Sebagai perbekalan kita atau tabungan kita gasan menuju ke akhirat kaina. Karena orang hidup di akhirat wajib memiliki perbekalan nang banyak. Kalau kada banyak, pian bisa bangkrut sana. Napa? Ayo kita berlomba-lomba untuk kebaikan. Sebelum ulun lanjut ceramah, ulun malelang wadai. Angkat tangan, guru. Ini ulun nang malelang. Lihat wadainya bungasnya, sebagaimana orangnya nang malelang. Oh iya, ungahnya muha. Dah, kaya guru bungasnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ni wadai warna coklat, andak harga berapa? Sejuta. Nah. Bujur kah? Sejuta. Ada perlawanan? Eh, binian. Bila 2 juta bafoto ke atas. Bujuran. Malawan aja. Bakumpulan pian. 100.000 seorang malawan nih. Satu kali 1 juta. Woi. Ketinggian dulu ya, Pak. Sejuta. Nah, ini barang. Berapa menit ya? Timbai kah? Jal, malawan kah? Mani lakiannya bawai udah ya, apalagi. Kada malawan kah, Jal? Oh, kada sanggup. Ayu ai, mun kada sanggup, labuh ai, atar ka sidin sudah. Inggih, sajuta tadi harganya. Terima kasih kepada nang manyahut, mudahan hajat-hajatnya kabul barataan. Syuting lagi nah, nih nang di bahu ulun nih, berapa wane? Ayo. Nih lagi nih berapa wane lah? Hah? Oh, 100 ada jua. Pon. 100. 500. 500. Ngelawan kah, Jal? Nih. 500. Ini harga papadaan jua nih. 500 tuh hanyar papadaan. Nah, itu. 500. Murah. Murah 500. Inggih. Di Anjir semalam 10 juta. Kaya aku berdusta. Bujuran tahu ah. Di Anjir semalam sorban ulun 10 juta, di Parenggian arah Palangka apa Sampit situ 20 juta. Di Marabahan 25 juta, di Cantung 14 juta 100. Malam ini 500. Ya ulun kada menuntut sama ya, yang penting apa namanya, imbang lah ya, paling kada. Imbang lawan nang mana nih? 500. Anam kah? 600 malawan biniannya, alhamdulillah. Ya apa paling kada lah, talabih pada harga wadai tadi ulun labuh ai. 600. Satu kali 600. Tujuh, 700. Kaya apa, Bu? Ya, Pak, Bu. Jangan maitihi surbannya pian, itihi nang ampunnya. 700? Tujuh satangah. Apa habarnya 700? Pak, tujuh setengah, Ibu. Ya, Pak, kalah lawan binian. Tujuh setengah. Satu kali tujuh setengah. Nah, hulu. Menggesok banar biniannya nih. Tujuh setengah. Pun 800 jar lakiannya malawan. Sudah, sudah, ada, ada, ada. Ya, apa, Cal? Leben urang, Cil lah. Urang leben. Berapa nambahi? Barang naiknya 200 kah? Cil. Pak, 900 jar Acil. Inggih, alhamdulillah, Acil, masya Allah. 900, mana muhanya? Pun. Oh, kok dilawan. 2 juta bafoto di atas. Bujuran. Inggih, langsung jadi esok di percetakan fotonya. Basuh saurang. Kada aku hakun basuhakan. 900? Sajuta jar lakiannya. No, sajuta. Allahumma salli ala Muhammad. Sajuta. Ya, bajar. Saikit kan naikakan. 2 juta kah? Makasih nah. Pun. 1.100.000 jar, Pak ai. Asa malawan haja jar biniannya. Kaya apa pian? 1.100.000 sidin. Malawan kah? Pun. Nah, ini. Acil-acil nang lain? Ada suara? Nah, dari petang malamanan ini. 1.100.000. Ada lebih? Apanya aja? Talinga pina bengang di atas. Pun. 11. Eh, dah, aku barang makalah dah. Tapi kada bafoto lah bila 1.100.000. Bila 2 juta bafoto, bila 1.100.000 kada. Lah, Cil lah. Pian hakun 2 juta kah, hakun 1.100.000 kah? Pian ngalih nih cari bafotoan ulun nih, tahu kah? Malam ini ditawari kaya apa pian tamu VVIP naik ke panggung nih. 1.200.000. Nah, ada malawan, Cil lah. 1.200.000 jar. Ada lebih? Noh. Napa pahabaran? Balum dum lagi itu. 1.200.000 kaya apa, Cil? Bu. 12. 800 lagi nambahi. Sauting sararia itu 800 tuh. Ayo am, ditambahi. Kaya apa, Cil? Nang mana urangnya pang? Nang mana? Kerudung apa? Kerudung hirang. Kerudung kuning. Oh, nang batukup pakai sarbit, eh, sarbit. Apa? Apa aja itu tatambahannya di atas tuh. Macam-macam guru ni. Pun. Hujan. Ada kok, kada hujan. Taduh kayaknya. Dah, 1.200.000. Malawan lah pian? Anu dah, ulun turunkan tangah dua dah. Bila tangah dua ulun labuh ai. Maraha bafoto ke atas. Kan kaya apa, diskon lagi kaya apa? Malawan kah? 300 naik ke. Kayak apa? Satu kali. Hah? Kenapa? Jangan ragu-ragu. Surga tuh mahal, Cil ai. Hah? Berapa? Sambat, sambat. Bayar gampang. Hah? Bisa panitia mahutangi bila kada baduit. Hah? Naik kah? Naik ke atas kah? 1.500. Eh, 1.500.000. Kada hakon sidin. Kada hakon mau naiki pulang. Jadi kah? Jadi kada. Oh, kada handak bafoto. Kan berarti kada payu lakiannya nih mun kada handak bafoto biniannya. Ya sudah, ulun jual nih nang di bahu 1.500.000. Iya lo, bujuran lo. Bujur kada kah? Oh, kada jadi, kada jadi malabuh. Nah, mananya? Nah. Udah hakun makayakan. Itu mun takapian ulahnya gasan salimut wara. Iya ha. Nah, ini fastabiqul khairat, berlomba-lomba di dalam kebaikan. Tujuannya gasan kita jua waktu meninggal dunia kainanya. Hadirin sekalian rahimakumullah. Ulama kita menyebutkan la anfa'a lil insani fi hadzal zaman illa min tsalatsi khisal. Tidak memberi manfaat di akhir zaman ini kecuali salah satu dari tiga perkara. Kita ni hidup di akhir zaman. Kita ni hidup di hari parak kiamat. Hari parak kiamat. Di sini banyak nang kada baik, di sini banyak nang camuh, di sini banyak fitnah macam-macam. Maka supaya selamat dan ada amalan yang paling manfaat untuk dipakai, untuk diamalkan di akhir zaman, di antaranya ada tiga. Kalau kita salah satu aja dari tiga ni kawa maamalakan, maka kita insya Allah dapat manfaat hidup di akhir zaman. Yang pertama, ulama menyebut as-sadaqati sirri wal ijhar. Yang sangat manfaat di akhir zaman kita lakukan adalah basodakoh, baik secara sembunyi-sembunyi maupun terang-terangan. Ini sangat-sangat manfaat di akhir zaman. Akhir zaman ini supaya kita selamat dari fitnah, supaya kita hidup dapat manfaat, banyaki basodakoh. Baik sodakohnya sembunyi-sembunyi maupun sodakohnya terang-terangan. Kita maamalkan harus kedua-duanya. Maamalkan nang sembunyi-sembunyi, maamalkan jua yang terang-terangan. Kalau kita basambunyi tarus, basodakoh ni basasambunyian haja, maka ini bisa menimbulkan suudzon, sangka jahat di hati manusia. Apalagi kita di banua sugih, panyugihnya di kampung, panyugihnya di banua, duit kada kawadahan, tapi basodakoh basambunyi haja. Kena jadi sambatan urang tu, damada sugih ja ngitu, mana pang suah basadakah, jar. Sambati urang tu. Sambati urang, karena suudzon timbul. Nah, maka dari itu menyikapi hal demikian, supaya kita jangan disangka jahat oleh orang lain, orang lain hatinya terjaga, kada rusak, kada sampai menyambati kita macam-macam, kita basodakoh mambahanu sembunyi-sembunyi, mambahanu terang-terangan. Nah, terang-terangan tuh boleh kita sedekah sebut nama, kada apa-apa. Basodakoh misalnya nang kaya maandak wadai tadi kan. Nah, dari si anu untuk si anu, kada apa-apa, boleh-boleh aja. Terang-terangan. Apalagi kita jadi tokoh, kita jadi orang sugih, basodakoh sesekali, dua kali, tiga kali harus terang-terangan. Tujuannya untuk menghilangkan sangkaan jahat di hati masyarakat. Amunnya kita sugih, basodakoh hingga bapatak, hingga basambunyi, asli sambati urang pian. Asli. Wah, jar urang tu di kampung, damada sugih, inya pamalar ngintu, baumuran kada suah basadakah, jar urang. Sambati urang kaya itu, padahal awak saban hari basadakah, cuma urang kada tahu. Nah, makanya sesekali lah dihungkar kaya itu nah, ditampaiakan sodakoh tu terang-terangan. Nah, kalau sedekah secara sir wabil khusus, sedekah yang dilaksanakan secara sembunyi-sembunyi, itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Was-sadaqatu makhfiyan tutfi'u ghadabar Rabb." Dan sedekah yang dilaksanakan secara sembunyi-sembunyi itu bisa meredam amarahnya Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tuh bisa sarik pian lawan kita. Bisa. Ya, tapi Allah Ta'ala pun bisi sifat, bisi nama, namanya Halim. Allah kada panyarikan. Itu kadang-kadang Allah Ta'ala tuh mahadang-hadang dulu si hamba nih, kalau kau pina mau betobat, kalau kau pina mau inya menyadari diri. Memang waktu inya melaksanakan maksiat, Allah Ta'ala murka, bahkan handak menurunakan bala macam-macam. Nah, di antara yang meredam amarahnya Allah, di antara yang membuat Allah Ta'ala kada jadi sarik, yaitu ada nang basadaqah sembunyi-sembunyi. Sembunyi-sembunyi basadaqah. Nah, ini banyak diamalkan oleh orang-orang dahulu, pian. Nang macam Imam Sahal bin Abdullah At-Tustari, tu beliau saban malam manyahan gandum dibagi ke rumah-rumah penduduk. Kadada nang tahunya, bila penduduk bangun guring, buka lawang ada gandum. Buka lawang ada gandum. Itu tuh orang anu Imam Sahal tuh. Waktu meninggal Imam Sahal, maka kadada lagi orang babagi gandum. Nah, jar orang, berarti sidin tuh bahari nang babagi. Mbah sidin mati, ampih, kadada lagi nang babagi. Berarti jelas jar orang sidin nang babagi bahari lagi sidin hidup. Lawan rahatan meninggal tuh jar ada bakas di bahu, bakas tuhuk manyahan karung babagi tiap-tiap buah rumah. Itu orang bahari, amalannya sedekah secara sembunyi-sembunyi. Sunan Kalijaga kaytu jua sidin. Nah, rumah-rumah penduduk diandaki duit-duit di bawah lawang-lawangnya tuh. Nah, ini bisa kita tiru, pian. Jadi, nah, mana nang sugih-sugih di Muara Uya ni, nah, malam-malam tuh bejalan ke Muara Uya. Di Bangkar ini bejalan, di Muara Uya, di mana-mana bejalan. Nah, bagi anu susupakan di bawah halapat lawang tuh. Susupakan 50.000 gin saikung, kada usah nang banyak. 20 gin arai ya orang, tapi tiap malam. 20, 20, 20, 20 kaytu kan. Wah, luar biasa pian. Kawa maamalakan kaytu, Allah Ta'ala kada pacang sarik lawan seorang. Kada pacang sarik. Ini sedekah secara sembunyi-sembunyi ini paling ampuh untuk meredam amarahnya Allah Ta'ala. Hen, mun Allah Ta'ala sudah sarik kada kisah ai. Allah Ta'ala tuh sarik, sidin langsung kah nang turun tangan? Anu, kalau pang misalnya, apa namanya, Allah Ta'ala nang betajun ka muka bumi, kadada nang kaytu. Allah Ta'ala sarik tinggal menyitil aja. Nang di muka bumi ini diajuh Tuhan, disuruh Tuhan untuk protes dengan penduduk bumi. Ya, contoh misalnya napa? Gunung disuruh Tuhan batuk. Gunung disuruh Tuhan batuk. Batuk aja gitu aja, batuk, belum manggah lagi. Hanyar batuk, batuk, batuk itu wara, udah nang, wah, keluar. Belum lagi nang mangikil. Batuk nang mangikil, nang sampai nang bedangung, nang uhung, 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 ya kaytu. Makinnya ai. Sedangkan nang kaytu aja sudah kaya apa, anu musibahnya pian. Nah, banyu laut ditumpahakan Tuhan. Banjir, banyu-banyu kada kawadahan. Yuk, bayangkan pian. Padahal banyu tu makhluk Allah Ta'ala nang paling lamah. Lamah kada banyu tu? Lamah. Lamah itu banyu. Tapi kada ada nang waninya malawani banyu. Bila mau banyu datang, siapapun pasti bejauh. Rumah pian buati banyu, dibuati banyu. Pian kah nang bakalah, banyu kah nang bakalah? Pasti pian nang bakalah. Hakun guring di atas kakatayan kaytu nah. Di atas napa ngarannya nih? Kakatilan. Nah, kakatilan kah kakatayan napa ngarannya? Kakatilan leh, nang apa? Ya itulah. Nah, guring di anu situ. Nah, rampatai. Nah, rampatai ngarannya, kakatilan jar. Macam-macam. Rampatai, nah di atas rampatai, banyu di bawah, kawalah mausir banyu. Tahu ah, makhluk Allah nang paling lemah mamaraki pian, pian pasti nang kalah. Iya, mun banyunya hinggan lintuhut masih nyaman. Ada hikmahnya banyu hinggan lintuhut. Rumah ulun guru aja tacalap hinggan lintuhut, ada hikmahnya, mandi wajib nyaman. Nah itu, bah tuntung pada nang ranjang turun ke situ, nawaitul ghuslam. Itu hikmahnya banyu. Itu mun hinggan lintuhut, coba mun hinggan bubungan kaya apa? Ini kada kawa lagi ya, minik kam sudah. Hinggan lintuhut kada apa-apa, mun hinggan bubungan, bah, naudzubillahi min dzalik. Kan, ayo, ini Allah Ta'ala menyuruh makhluknya demo kepada penduduk nih, karena penduduk banyak melawan Allah Ta'ala. Nah, di antara yang meredam itu paling ampuh nang meredam adalah bersodakoh, wabil khusus secara sembunyi-sembunyi. Hadirin sekalian rahimakumullah, ketika kita bisa hidup ini banyak menyisihkan harta kita untuk kebaikan, untuk akhirat, maka ini menjadi satu keberuntungan bagi diri pribadi kita, khususan kita nang untung. Makanya pian handak baamal itu rahatan pian hidup. Duit nang ada itu nang ampun pian rahatan pian hidup. Jangan sampai pian bapikir, aku ni kaina gin basadakah, mun aku mati bisa ai anak cucuku nyadakahakan. Belum tentu. Iya, mun pian batinggal anak cucu soleh-solehah. Busiah batinggal anak cucu buntat-buntatah, kaya apa? Buntat-buntatah nih. Buntat lakiannya, buntatah biniannya. Soleh-solehah aja, jadi buntat-buntatah. Kami bisa menambahi. Iya, mun pian bisi anak soleh-solehah, paham inya aturan maingat pian. Pian sudah meninggal dunia, kan kada kawa lagi baamalan. Kada kawa lagi pian manyambung handak baamalan, sembahyang kada kawa, puasa kada kawa, bazakat kada kawa, haji kada kawa, istighfar kada kawa, macam-macam kada kawa. Tapi mun pian batinggal anak saleh, mungkin ini nang maingat pian, oh, ini paninggalan uma banyak banar, oh, ini paninggalan abah banyak banar, ya sudah, kusumbangkan untuk madrasah. Ya sudah, kusumbangkan atas nama uma, bukan inya. Bukan inya, artinya duit ini pahalanya untuk uma, bukan aku. Inya mungkin dapat pahala wasilah cuma maunjukakan itu nah. Tapi pahalanya nang jalan dari jariah bangunan itu tadi, umanya nang dapat. Kan itu tuh mun batinggal anak soleh. Busiah pang batinggal anak nang buntat, naudzubillahi min dzalik. Jangankan seorang udah mati, lagi hidup haja bilang dililiknya tarus. Mak ja, tu paranan di situ jual kah ja. Uma ja umanya, nang mana pulang? Tu ulun ingat jar uma bahari bisi para di situ. Mana mai jual, kada mau modal nah. Lagi hidup ja liliknya tarus umanya. Apalagi mun sudah mati, kinnya kada inya ngenang wan umanya. Han, ayo pian kaya apa? Tatinggal anak nang kaya itu tuh. Nah, makanya bila pian handak menyumbang, pian handak basodakoh, pian handak bezakat, lagi hidup. Mun sudah mati itu lain urusan. Apalagi nah pian sudah mati, pian perlu tahu, bila pian tak habis hinak, maka waktu pian habis hinak, itu harta nang batinggal itu, harta nang batinggal itu bukan ampun pian. Harta nang batinggal tu ampun ahli waris. Mau inya menyumbangkan, mau inya kada, tu urusan inya, urusan ahli waris. Nah, di wadah kita ni pulang bisi nang bisi apa ngarannya kekurangan kaya ini. Bisi nang kekurangan kaya ini nih. Napa kekurangannya yo? Bilanya imbah mati kada wani babagi waris. Pulang nih wadah kita. Anu jar laku katulahan. Siapa madahkan katulahan? Maka dalam Quran jelas ilmu waris. Bahkan ilmu waris inilah yang membantu si mayat tambah bahagia di dalam kubur. Jangan kisah katulahan pian. Kalau perlu waris tu imbah tuntung mamatak langsung baatur. Nah, tampulu takumpulan, nih kau saparanam, kau saparlapan, kau satangah, kau saparapat, langsung dibagi. Kaya masalah duitnya cash atau kada, itu kada penting, yang penting perperannya tahu. Kan wadah kita ni lalu ai, anu, belum kada pintar lah lalu jar, belum karing lagi kuburan kuitan jar, dah babagi jar, kada mau kaya itu wah. Nang maatur kisah waris tu Quran pian. Quran. Ini ilmu yang paling banyak ditinggalkan sudah oleh umat manusia. Ilmu yang paling banyak ditinggalkan, ilmu waris. Paling banyak ditinggalkan sudah. Bahkan, apa namanya, ilmu yang sangat-sangat dilupakan adalah ilmu waris. Kita wahini ilmu waris ada tapi bisa. Mun nyurung ha ka ulun, ulun angkat tangan. Guru ja hitungkan waris atar ka KUA aja kok. Udah bisa. Nah, bukannya kada bisa pang, mau Maitungakan. Kadang-kadang nang diitungakan kaitu leh guru itungannya. Kada jaya dusa. Kaitu, pina mauk banar. Urang handak maitungkan kaitu leh jar. Kemudian kaya mahapak itu, baik dusa, antar ka KUA ranai. KUA tu inya ada sertifikatnya, ada surat menyuratnya, ada hitam putihnya. Mun lawan ulun kada bahitam putih. Baitung bini wara. Nah, kaitu tu lah. Jadi muha lagi hidup ni nah, tampuluh hidup handak manyumbang. Ya lah, tampuluh hidup handak manyumbang. Ini mun sudah mati gin kawa lagi. Sudah tabuat dalam kubur, kawalah handak nyumbang lagi. Noh, hanyar hari ini mati. Imbahnya malam isuk bangun. Pak, bangun. Aku handak nyumbang. Itu biar panitia, saalim-alimnya panitia, bukah, kada parlu mahadang. Muar banar ja panitia ngini. Lam semalam urang saparah amal dah handak nyumbang. Bila sudah mati bangun, sakalinya handak nyumbang. Apa pahabaran ja panitia. Apa itu kada kawa lagi. Intinya kada kawa lagi itu pang dah. Tampulu lagi hidup lah pian lah, tampulu lagi hidup. Ulun maingatakan banar ya. Ulun gin nyumbang ja bagagamatan. Kada kawa pang kita nuruti kaya urang wali lah, wani hangit tu kada kawa pang. Kaya Syekh Saman Al-Madani lah misalnya, dibari orang perak, dibari orang amas, kumpulakan sidin. Imbah itu amas tu bagi-bagi sidin pulang sampai habis. Itu wali nang kawa babagi sampai habis. Nang wali anak ni kada kawa balum. Itu waliullah. Nang ini wali anak. Wali anak ni jangankan wali anak, wali kota gin kada sanggup. Wali kota gin balum tantu sanggup menghabisakan harta sidin. Apalagi wali anak nang kaya kita ni. Handak menyumbang bahabis-habis kaya itu. Kada mungkin dah. Kita ni kada mungkin. Ya, munnya kada mungkin sabarataan, sabagian barang. Sebagian, sebagaimana Allah membebankan perintah zakat cuma 2,5% dari harta. Ibarat sejuta yang diambil cuma 25 ribu. Itu tuh sedikit, kalkulasinya dikit banar. Nah, paling kada kita nang kaya itu diperhatiakan bujur-bujur tuh lah, diperhatiakan. Jangan sampai kita lagi hidup nih tertipu. Tertipu harta tuh, harta nang dititipakan Allah Ta'ala dipalarakan aja. Dipatak, disimpani di rumah. Apa gunanya? Ya, pian tahu lah gunanya duit di kantong pian tuh. Ada nang tahu lah? Ini pian bisi duit di kantong. Tahu lah pian gunanya duit? Tidak ada nang tahunya. Duit itu bisa ketahuan manfaatnya setelah pian belanjakan. Kemana inya dibelanjakan? Hanyar tahu. Duit disahutakan kawa dilelang, manfaat untuk akhirat. Duit digunakan untuk menyumbang, manfaat untuk akhirat. Ini duit digunakan untuk nukar pentol, nukar wadai, manfaat untuk parut. Bujuran. Ini duit ditukarakan ke baju, manfaat untuk awak kita. Hanyar ketahuan manfaatnya. Dalam kantong ini tahulah. Bisa jadi nang dalam kantong ini rajaki maling. Oh, lah, rajaki maling. Nah, calok maling sini. Nah, diambil maling sini. Set, diambil kaya itu. Juhutnya hilang am. Rajaki maling lah. Di pasar biasa banyak lah orang kamalingan. Apalagi nah handak hari raya tuh. Handak hari raya banyak maling di pasar. Makanya pas nang hari handak hari raya tuh Palui umpat jua ke pasar. Palui ke pasar. Oh, kancang salawar Palui. Salawar kancang. Anu kantong dua sini, kantong belakang kadada pang, kantong dua aja, kancang Palui. Wah, bejalan baingkang aja di pasar. Gaya orang sugih jua tuh. Nya lain jalan orang sugih wan kada sugih tuh lain. Nya mau sama jalan tuh balain barataan. Jadi waktu Palui di tengah pasar, pina baingkang dah. Wah, ada nang mairingi. Wah, mairingi Palui. Set, dia langsung mencalok ke kantong Palui. Wah, himung Palui dicalok. Kantong bujur ai kancang, kalaras wara isinya. Kalaras pisang. Dicalok ka dalam, kanapakah kantong Palui itu tumbus? Maka kadada pakai segitiga pengaman. Kadada, polos ampun Palui. Maka tabalujur banar, malingnya bibinian. Uma Palui himungnya. Maling marasa kalaras lu handak juhut aja, mah sudah tatangkap nang sauting ngintu tah. Dah tatangkap ngintu, het, jar Palui. Wani malapas. Kukuciaki maling ikam. Apa ada biniannya paksa baranai tangan dalam kantong sini. Kemana Palui tulak iringi tarus kaitu nah. Jara-jara aja Palui. Nah, ini judulnya Palui ini jadi maling kena. Kada nang, nah, itu tuh. Siapa tahu duit tuh rajaki maling kan kada tahu kita lah. Atau duit tuh rajaki api mau jua. Atau duit tuh rajaki banyu mau jua, larutnya di banyu. Sakali nang bananang ka sungai, ngerti lah bananang? Bakunyung. Bananang bahasa kami. Nah, waktu bakunyung di sungai, pas kada ingat di duit, nah habis larutnya. Maka banyunya landas kaya di talatau gitu. Kemananya sah lagi. Nah, rajaki banyu. Ayo, mau jua rajaki tanah. Timbul di tanah balambak duit. Nah, kada tahu pian manfaatnya. Makanya, waktu kita bisi duit, diberikan Allah Ta'ala kelebihan, gunakanlah untuk kebaikan. Gunakan untuk kebaikan. Ini malam ini wadai itu di warung masih ada kira-kira atau anu, masih ada kesempatan pian untuk melakukan kebaikan. Di sini pun kita kawa masih melakukan kebaikan. Mari terakhir nih kita berlomba-lomba untuk mengginii penyelesaian gedung ini yang dianggarkan tadi berapa jar? 900 juta. Kan parak sa-M. 900 juta. Jakanya ada nang paham nang kakaya nang ulun kisahkan rajin tu untung banar. Kan ada lo ulun kisahkan rajin, urangnya hanyar aja meninggal dunia. Tu paham banget urusan agama, urusan kebaikan. Sidin mati dapat abahnya waktu mati maninggali warisan lawan sidin 9 kilo amas. 9 kilo. Ada jar bisi. 9 kilo. Biar mah 9 kilo, sakilo gin bawa malam ini kada apa-apa. 8 kilo masih tertinggal. 9 kilo bisi amas, urangnya pemurah pulang. Pemurah sampai tatamu pondok, tatamu masjid. Itu langgar di kampung sidin tu jabuk. Rakai kah jar buhannya, rakai. Rakai jar sidin. Sidin wani nyuruh marakai tu wani bayari. Kita nyuruh marakai, rakai wara ai. Ya apa buhannya jar, rakai kah, rakai jar. Nyuruh marakai wara, ngini bayari manapang. Sidin manyuruh marakai, aku jar sidin badahulu 300 juta. Han gitu, nyaman didangar. Jangan nang ini nah, rakai kah madrasah nih, rakai. Aku 200 juta badahulu. Wah, nyaman kaya itu pian. Han, jaga. Makanya ada nah kaya itu. 300 juta sidin badahulu, rakai, berehab total langgar tuh. Aku 300 juta. Mandangar kula-kula sidin bakumpulan, ya sampai tah 200 pulang tambahannya. Ampat satangah dah. Dananya paling se-M semalam. Ya setengah M tu kaluarga sidin aja. Setengah M lagi masyarakat nang mancariakan, itu pun kainanya banyak sidin jua ujung-ujungnya. Ini urang sugih nang dikahandaki pian. Urang sugih nang luar biasa, bahiri melihat urang sugih kaytu. Bahiri, mun sudah sugih gasan nyaman sorangan ja, kadada bahiri lalu-lalu. Rumah pagar tinggi, dikatok kada kawa. Sadangnya kuyuk di mukaan pulang. Caung-caung. Ah, kada nyaman lalu urang sugih nang kaya manyasaki banua wara. Kemanfaatan hartanya tu kada dirasakan oleh masyarakat, oleh agama. Kadada urang marasa manfaat, kadada. Lawan hartanya, kadada bahiri lalu nang kaya itu tuh. Sadangnya pulang mana panggiringan urangnya. Sugih tapi panggiringan. Ah, ya Allah. Nah, makanya di antara cara maubati garingnya pian tuh pakai napa? Dawu mardhakum bis sadaqah. Obatilah penyakit kalian dengan bersedekah. Obati penyakit dengan bersedekah. Bisa pian bisi penyakit, pian sedekah, niat, ya Rabb, berkat sedekah nang ulun masukkan ini, mudah-mudahan penyakit nang ini pian angkat, pian hilangakan. Boleh batawasul dengan amal soleh. Boleh, kadada nang malarang. Batawasul dengan amal-amal soleh. Nah, maka di bagian terakhir ini, ulun mengajak kita bersama, kita bersama mari terakhir kita masukkan sebelum acara ini ditutup, kita barataan umpat menyumbang duit pulang. Ini kita kulilingakan sorban, masih ada lagi sorban sabuting. Ada aja lagi sorbannya, nah, masih ada nah sorbannya teh. Nah, masih ada. Kita kulilingakan. Mang ini mun dilelang paling kada 5 juta nih. Inggih, kita kulilingakan sorban nih bagian terakhir nih. Ulun misiakan dahulu. Kancang, kancang, kancang. Berapa uting? Dua uting. Maraha, dua, binian sauting, binian sauting. Nah, itu. Inggih. Ini barataan isi lah. Berapa kah di jurang tahu. Buat-buat situ di jurang melihat. Mana duitku nih? Mencari, kalau tajumput Kapitan Pattimura itu pulang. Bari supan wara. Nah, Insinyur Juanda, Juanda Kartawijaya. Wah, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Rabbi. Mudah-mudahan nang umpat membuat di sini ataupun di situ, apa nang diniatakannya dikabulkan pian. Apa nang dihajatakannya dikabulkan Allah Ta'ala. Mudahan panjang umur, sehat walafiat, luas rezeki nang halal, kada lapah mencarinya, urusan mudah, diselamatkan dunia sampai akhirat, bisi anak cucu soleh solehah, beruntung barataan, nyaman hidup, mati beriman, hidup beriman, mati beriman. Amin. Nah, bismillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo, buati, buati, buati. Di panggung ni barataan tagihi. Yang kali tagih. Turun situ jua tagihi jua. Patwal tagihi jua, patwal tuh. Jaka kada nemu duit, angkat tangan, aku dede, terlalu weh aja tuh. Anu jadi duit pecah aja, mangsul, kawa mangsul. Bila kadada, bila alasannya kadada duit pecah, angsul. Kawa aja mangsul. Makanya munjuk 100.000, angsul panitia aja 99.500. Muak banar aja panitia. Balepala banar manusia ini. Kawa aja pang mangsul sih, kada apa-apa nang ini, ada angsulan. Boleh-boleh aja dari panitia, akur-akur aja. Inggih. Nah, buatiakan saala kadarnya lah, malaran gasan tabungan kita di akhirat. Nya di akhirat tuh pian dipalar tarus. Sedikit dipalar di akhirat kena, apalagi banyak. Kaya itu nah. Nah, maka kesimpulannya pertemuan kita malam hari ini, ya mudah-mudahan selama kita hidup ini kita kawa artinya menambah-nambah amal soleh, menambah-nambah amal kebaikan. Supaya kita hidup nih makin terus, terus, terus bertambah amal kebaikan. Jangan sampai kita hidup saban hari beisi kekurangan amal aja. Jangan, tambahi, tambahi amalan tuh. Apa bila gigirnya nambah bini kah niat? Iya, itu niat nambah bini, nambah laki, kada apa-apa. Jalanakan tuh surban situ lah, jalanakan. Bila ada nang handak capat bulik, salok dahulu. Itu tuh jalani, jalaniakan, buatiakan pian, buatiakan. Tampaiakan persatuan kita untuk kebaikan. Jangan kalah kita lawan urang. Itu nah, tampaiakan, tampaiakan. Jangan sampai kalah kita berlomba-lomba untuk kebaikan. Nah, halus-halus ke misalnya. Misalnya pian nih bisi anak nih. Bisa pian unjuki anak tuh 2000 ke 5000. Malajari inya supaya rajin menyumbang. Itu. Masya Allah lah, orang-orang Madura tuh bisi anak diunjuki rajin duit. Bila ada tatamu habaib, tatamu kiai, tatamu ulama, diunjuki duit 2000 rupiah, 5000 rupiah. Kena si kakanak ni besalaman lawan Habib, lawan tuan guru, diunjukinya. Kenapa, jar Habib, memberi nang kaya ini? Nggak apa-apa, Bib. Ini kami membiasakan anak kami supaya bisa menghargai orang alim, menghargai para habaib. Nah, kaya itu ja pian. Anak dilajari membuat ke wadah sumbangan, wadah celengan supaya terbiasa mulai lagi halus umpat bersedekah, umpat andil di dalam kebaikan. Jangan umpat andil dalam kejahatan tarus. Lah urusan menyewa artis nomor satu toh. Buhanmu ja jadi aja bakaraoke jar. Jadi ji aja. Mana artisnya jar? Terserah pian ji aja. Aku 20 juta dahulu jar. Wah, lakas 20. Amun sudah urusan membangun langgar, membangun musala, membangun pesantren, membangun madrasah, berapa aja jurang? Ku jadi 204 jar. Han. Mualnya. Itu kada pintar ngarannya. Makanya itu tuh, waktu diberi Tuhan kelebihan, digunakanlah untuk menyumbang untuk kebaikan, ikut andil dalam kebaikan. Gin situ gin lah. Nah, ulun sampaiakan minta ridha, minta halal dunia akhirat wan pian barataan. Mudah-mudahan apa nang pian sumbangkan malam hari ini menjadi amal jariah gasan pian sampai ke akhirat nanti. Apa nang pian sumbangkan ini mudah-mudahan menjadi amal saleh, menjadi kebaikan gasan pian dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan berkat sumbangan nang pian masukkan, pian berikan malam hari ini, Allah Ta'ala hindarkan pian daripada bala dan musibah. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share.